Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, akka tettwalim, 2 furar 2023, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi isallen ineggura. Xas ẓriɣ ass-akini tella yiwet n temlilit meqqren di l'Europe, bien sûr. Donc, c'est une grande concurrence, mais malgré ça, ilaq ad d-nawi isallen akini bac ad nmarki l'histoire, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n Inadalen n Leqbayel. Akken teẓram, tuɣal-d acu-t wass-n, akken qqaren nekkni zik, acu-t wass-n, yumayen ayakini ɣer deffir. Ass-akini uɣalen ɣer les entraînements, uɣalen ar uheggi deg unnar umenzu n novembre, ffɣent-d ttṣawer akini di la page Facebook n la JSK, anda d-sbinen imyuraren ijdiden d iqdimen, uɣalen ɣer les entraînements. Donc, akka ad twalim, d'ailleurs, dakini ula d Ḥemdi, Milud Ḥemdi, asleɣmay n la JSK, akka t-id-twalim, d sin yemyuraren ijdiden i d-tewwi la JSK, Sid Ḥmed Mɛeṭṭella akked Ɛadem Reǧǧam. Ɛadem Reǧǧam d amyurar wis rebɛa i d-tewwi la JSK di lmerkaṭu-yakini neɣ deg umarci-yaki, d marché des transferts, deg ccetwa-yakini. Ccetwa xas yella-d ugeffur deg-s quand même, tewweḍ-d ccetwa quand même. Donc, xas uqbel yeḥma lḥal mačči d kra, taggara yewwet-d ugeffur, yewwet-d wedfel, d ayen yessefraḥen. Donc, ihi Mɛeṭṭella d wis rebɛa i d-tewwi la JSK, qbel tewwi-d, ad nɛiwed kan le bilan, anwi d-tewwi akkit, anwi d-recruté la JSK, trecruté-d amezwaru imezwura d Samir Smajlacik, i tettwalim akka dakini. Donc, leɛmer-is 24 n yiseggasen, ilul i 18 septembre 98, di temdint n Zenica, di la Bosnie-Herzégovine. C'est un avant-centre, yewwi-d déjà iswi-ines amezwaru di match amical i d-yeḍran dihina, di tmurt n Tturk, anda terza la JSK ɣef teɣzi n 17 n wussan, texdem stage dinna, umbeɛd uɣalen-d, akka wen-nniɣ, acu-t wass-n, lmeɛna-s, sin wussan ar deffir, ass n letnayen i d-uɣalen, riḥen, fkan-asen quartier libre ass n ttlata d wass n larebɛa, uɣalen ass-akini ɣer unnar umenzu n novembre. Ur ẓriɣ ara, ad vérifier kan ṣṣut, ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ a Ɛli, aql-ak tkecmeḍ-d yid-neɣ, Rfad Belqasem diɣen yekcem-d yid-neɣ di le Top Chat, ma tzemrem kan ad iyi-d-tinim ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata ɣer ɣur-wen. Xaṭer ugadeɣ ka heddreɣ di lfaraɣ, tiswiɛin tḍerru-yi akkagi. Donc, voilà, amezwaru ihi d Smajlacik, Samir neɣ Samir. Umbeɛd, sin ɣer-s yella Racid Ayt Ɛetman, i tettwalim dakini, 30 iseggasen di leɛmer-is, c'est un milieu de terrain, donc i d-tewwi la JSK, ilul i 4 yennayer 1993. Sin ɣer-s yella-d diɣen, wwin-d Sid Ḥmed Mɛeṭṭella, wakini wwin-t-id di Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lbeyyeḍ, 27 iseggasen di leɛmer-is, c'est un milieu de terrain. Voilà, aneggaru i d-yewwḍen d Adem Reǧǧam, ilul ass umenzu n yennayer 97 di Qsenṭina, yurar lketra di le PAC i Paradou deg useggas n 2018 ar ass-a dinna i yella. Donc, voilà, c'est un attaquant ula d wakini. Tura nwali, wwin-d les attaquants, wwin-d les milieux, ad nẓer d acu i tezmer ad texdem terbaɛt-akini n la JSK. Akken teẓram, iruḥ Rayan Senhadji, iruḥ Menṣuri, iruḥ Ḥerrak, Uqasi, yeqwa lehdur fell-as, ad iruḥ neɣ ad yeqqim, waqila uɣalen-d yimdanen ar leɛqel belli la JSK tuḥwaǧ-it, tuḥwaǧ-it ad ikemmel leqdic-is di la JSK, c'est un enfant du club. Quelque part diɣenni, ur yezmir ara yiwen ad yenker lḥala-ines, imi yeqqim 22 n wagguren ur yettwaxelleṣ ara, c'est normal, mu yezɛif ara ad yeččeḥ. Akka i qqaren nekni. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef le mercato ifuken, neɣ mazal yettkemmil, ad rnun akkagi mazal 4 ayyam. Surfet-iyi kan ad kkseɣ ayen ataki début de l'émission. Dayen tebda l'émission, ur t-kkiseɣ ara, ttuɣ ur t-kkiseɣ ara. Donc, mazal ad kemmlen akkagi, arma d 5 furar, tezmer la JSK ad recruter imahat amyurar wis xemsa. Pour le moment, ulac, ur d-yeffiɣ ara kra ɣef wayakini, meɛna imahat ad d-ternu umyurar nniḍen. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef le recrutement akini. C'est la reprise, ass-akini, la reprise, donc, la reprise bac ad terzu la JSK mbeɛd, ad terzu arma d l'Angola, anda ad turar timlilit-ines tamezwarut, le groupe, les poules, akken teẓram, ad turar nettat akked terbaɛt iwumi qqaren, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ dakini, iwumi qqaren Atlético Petróleos de Luanda. Ad urarent ass n 11 furar. Ɣef wayakini, umbeɛd ad d-tili temlilit tuɣalin ass n 17 neɣ 18 furar, mačči tuɣalin, d timlilit nniḍen dakini di Lezzayer, mazal ur d-iban ara anda ara turar la JSK, ama di 5 juillet, neɣ amek i s-qqaren di Berraqi, neɣ 8 mai 45 di Sṭif, mazal ur d-iban ara. Timlilit umbeɛd ayakini ass n 18 furar, 17 neɣ 18 furar, contre le Wydad de Casablanca. Donc, Lmerruk ad d-terzu ar dakini, umbeɛd ad tuɣal ad teffeɣ ass n 24 d 25 furar ɣer la République démocratique du Congo, anda ara turar nettat d Vita Club. Voilà, c'est le groupe A ideg tettili la JSK. Sin ɣer-s, furar ad iruḥ akkagi. Furar pratiquement akkagi. Ɣef waya, donc, la JSK, pratiquement, furar, di furar akini, ur tetturar ara la ligue, donc, ur tetturar ara aḥric n tuɣalin, la phase retour, ad teqqim di lweḍɛiyya-ines, puisque les trois matchs, tlata temliliyin tuɣalin i tprogrammi la LFP, ttwawexxrent, tamezwarut ass n 10, 12 furar, donc ur tetturar ara. Normalement ad d-terzu Cclef ar dakini, donc timlilit tettwawexxer, akka am tin Lbeyyeḍ akked l'USMA, Ccelɣum Lɛid akked CRB, ttwawexxrent. La 17e journée diɣenni, ass n 17 akked 19 furar, la JSK normalement ad terzu ar CSC, meɛna tettwawexxer diɣenni temlilit akini, reportée. Timliliyin nniḍen diɣenni, l'USMA d Xencla, CRB d le PAC, ttwawexxrent en même temps, toujours pour le même motif akken qqaren, trebbuyaɛ akini ttikkint di la phase des groupes n la Ligue des Champions neɣ la Coupe de la CAF pour l'USMA. Ma d ass wis 18, dima ass n 24 d 25 furar, la JSK ad d-terzu ɣur-s l'USMA ɣer dakini. Voilà, ad d-terzu ɣer dakini, lweqt ideg Lmuludya n Wehran ad terzu ɣur-s CRB, donc c'est tlata trebbuyaɛ akini, la JSK, l'USMA akked CRB, ttwawexxrent temliliyin-nsent, pratiquement furar ur tturarent ara dakini. La JSK imahat, neɣ tirebbuyaɛ akini imahat amer ṭelbent ad asent-id-qerrbent timliliyin akini n 10 akked 12 furar contre Cclef, ad tt-id-qerrbent tiyi, imahat ad d-rebḥent kra ar zdat, xaṭer ma yella qualifiant, ma yella la phase de groupes akken i ttɛeddant-tt, ar zdat ad yewɛer daɣen amek la mise à jour n les matchs akini ilaq ad d-ilin. C'est un vrai problème. Ad teqwu la pression ɣef trebbuyaɛ akini, u la JSK akken teẓram, elle est fragile, lḥala-ines akken teẓram. Donc, ma terna-yas les matchs akini, l'intensité des matchs, plus la phase retour anda tettwaḥres deg umkan uqbel aneggaru, donc c'est un vrai problème. Ad tili la pression aṭas ɣef les joueurs, ad sen-yeṣɛeb, balak imahat ad d-uɣalen ar zdat, ad d-aẓen ar zdat. Muhim, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Donc, la coupe neɣ la Ligue des champions africains, d tina i d lmezwir di furar akini, la JSK, pratiquement ur tettuqam ara, ur tetturar ara la ligue professionnelle tmurt n Lezzayer. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Voilà, d aya i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ẓriɣ il y a un très grand match, mais quand même, nniɣ-as ilaq ad d-awiɣ akkagi awal ɣef ar wanda yewweḍ la JSK, ɣer wanda ssawḍen. Donc, d waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ad nuɣal azekka avec plus de détails, ma yella kra n wejdid nniḍen, ma llant kra n déclarations intéressantes neɣ ad tent-id-nawi akken nwulef. Kul ma nweɛɛa, aql-aɣ da, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ruḥet ad twalim yiwen reportage di la chaîne-nneɣ ɣef lmal ameẓyan neɣ amaɛiz, d akin i tewwurt n temdint n Tizi Uzzu, Sufyan yeznuzuy amaɛiz, mačči ikraren, iɣiden, iqelwac, tiɣeṭṭen, win yebɣan ad yaɣ, c'est l'occasion ad yerzu ar dihin. Acḥal d abrid i yi-d-ssawlen kra, walan yiwen reportage n yiwen uqcic i tama n Yilluyen, qqaren-as Yusef, donc, ttwalin, walan-t dinna, ṭṭalben-iyi-d amek i zemren ad ruḥen ad d-aɣen. Atan dagi Tizi Uzzu tura, yella ula d Sufyan, zemren ad ruḥen ad d-aɣen ɣur-s. Ruḥet ad twalim le reportage akini, ad twalim akka lmal ameẓyan, amek i t-ttrebbin, acḥal yeswa, ɣlay, yettawi-d idrimen diɣen i wid yebɣan ad investin deg wayakini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ẓriɣ wid d kunwi tebɣam ad twalim les matchs akini européens. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlil di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.